بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Sslam Ṛebbi fell-awen ay aytma. Cak aseggas ttmettaten luluf lɛibad deg tmura n leǧnas merra. Amek? Ttnuɣun iman-nsen. Ya imma ad ixneq iman-is, ya imma ad iṣerɣ iman-is, ya imma ad iṭir iman-is deg umkan ɛlayen, neɣ ad yečč lpwaẓu, ad ineɣ iman-is. U ḍḍahira-yi, lxaṭira-yi, akken i d-nniɣ ay aytma, tenṭacer deg tmura n leǧnas merra, walakin للأسف الشديد, mi ara d-naf tenṭacer deg tmura imselmen. Walihada, ḍḍahira-yi d ayen i ɣ-iǧǧan ad nehḍer fell-as ass-ayi, إن شاء الله تبارك وتعالى. Ad d-nefk lḥukm-ines ccerɛi, d acu d lḥukm-ines, d acu d asbab-ines, d acu d lɛilaj-ines. Ama lḥukm-ines ay aytma, neɛlem merra annahu akka annect-a d leḥram ad ineɣ yiwen iman-is. U ma yella iɣa yiwen iman-is, lmaṣir-ines, والعياذ بالله ay aytma, إلى نار جهنم. فالنبي صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من تردى من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيها خالدا مخلدا فيها أبدا. Win i d-iṭeyyren iman-is deg umkan ɛlayen, atan deg tmes, والعياذ بالله, ad d-iṭeyyer iman-is akkenni. Win i yeɣan iman-is s ssem, كذلك ad yečč ssem-nni deg tmes, والعياذ بالله. Win i iqeṭɛen iman-is كذلك بحديدة, akken i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, ad yettwaɛdeb fell-as deg tmes, والعياذ بالله. ولهذا iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من قتل نفسه بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامة. Akken s wacu yebɣa iɣ iman-is, s wakka annect-nni, s wakka annect-nni ara t-iɛadeb Ṛebbi lɛalamin deg tmes, والعياذ بالله. ولهذا ay aytma, tanefsit-ayi mačči d lḥeqq-nneɣ, ur tt-nettsayal ara. D lḥeqq Ṛebbi, يتوفاها متى شاء. D Ṛebbi lɛalamin i s-d-ixelqen, d Ṛebbi lɛalamin i s-d-iḥyan, d Ṛebbi lɛalamin ara tt-iɣen. Fa ay aytma, d acu i yettaǧǧan lɛibad i wakken ttnuɣun iman-nsen? Llant xilla n lasbab. Ad d-nefk kra n lasbab. Awwalan, lhemm, d lɣemm, d ḍḍiq n nnefs i yettḥus balak bnadem-nni, d akka annect-nni ara t-iǧǧen ad iruḥ ad ineɣ iman-is, bac ad ikkes l'alam-nni i yettḥussu akkenni. كذلك من بينها المشاكل الأسرية, yesɛa lmacakil waḥid imawlan-is, lmacakil waḥid dderya leɛmum-is, balak d akka annect-nni ara t-iǧǧen ad iruḥ ad ineɣ iman-is. كذلك balak, yeɛni, فقد تجارة, neɣ ixser tadrimt d tameqqrant, neɣ illa d axeddam, isḥebsen-t, neɣ ur yesɛi ara lxedma, yettḥufu fell-as سنين عديدة, balak d akka annect-nni ara t-iǧǧen ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Balak متعاطي مخدرات ومسكرات, d lɛebd illan ittkeyyif la drogue neɣ itess ccrab, d akka annect-nni ara t-ipusin i wakken ad ineɣ iman-is. ولكن السبب الرئيسي هو ضعف الوازع الديني. S wacu ara nɛalej ḍḍahira-yi? وهو أنه ilaq ad nqewwi الوازع الديني deg dderya-nneɣ, deg aytmaten-nneɣ, deg lmujtamaɛ ay aytma. لأنه nekkni nettamen s yiwet lḥaǧa: ما أصابكم من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه. Lmumen mi ara d-yettamen akka annect-a, annu ayen ara d-iɛic deg ddunit merra, d ayen ara s-ikteb Ṛebbi. Ur yettɛic ara zzyada f wayen ur s-iktib ara Ṛebbi. Lɛebd mi ara d-iɛlem ay aytma annu قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Ad nɛic kan ayen ara ɣ-ikteb, ayen i ɣ-ikteb Ṛebbi lɛalamin. Akka i d lmumen. Mi ara ad iwala akka, ayen i t-id-ittucin ad iṣber. Ad iṣber wa t-iaǧer Ṛebbi lɛalamin. Akken i d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أصابه ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابه سراء شكر فكان خيرا له، وليس ذلك إلا للمؤمن. Akka i d lmumen ay aytma. Lmumen ma yella teɣli-d fell-as lmuṣiba ad iṣber, wa t-iaǧer Ṛebbi lɛalamin, wa ad iɛlem annu akka annect-nni d lxir kan. U ma yella teɣli-d fell-as nneɛma, iɣli-d fell-as lferḥ, ad icekkeṛ Ṛebbi lɛalamin, wa ad iḥmed Ṛebbi lɛalamin. U akka annect-ayi akken i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, anagar i lmumen kan. Ama lkeffar ay aytma, lkeffar ur sɛan ara lhadaf, ur sɛan ara lɣaya deg ddunit, ولهذا ad yettwali annu lḥell lwaḥid, annu ad ineɣ iman-is. Fa ay aytma, bac kan ad nɛalej ḍḍahira-yi, ad nqewwi الوازع الديني deg dderya-nneɣ, deg aytmaten-nneɣ, deg lmujtamaɛ-nneɣ, annu d liman, d akka annect-a ara ɣ-iselken deg ddunit, d akka annect-a ara ɣ-iselken deg laxert. Ad ɣ-infeɛ Ṛebbi lɛalamin s wayen i d-nenna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.